Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. 6. Nadeszła godzina i do modlitwy przyzywa. Chwałę więc Bogu należną oddajmy duchem radosnym. O tej godzinie Baranek odkupił grzechy ludzkości. Mocą ofiary krzyżowej straconą cześć nam przywrócił. Jego to jasność na krzyżu zaćmiła blaski południa. Przeto swe serca otwórzmy na dar tak wielkiej światłości. Ojcu i Jego Synowi z Najświętszym Duchem miłości chwała, podzięka i hołdy niech będą teraz i zawsze. Amen. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Słabnie moja dusza, dążąc ku Twemu zbawieniu. Pokładam nadzieję w Twoim słowie, Panie. Słabną moje oczy, wyglądając Twego słowa. Kiedyż mi ześlesz pociechę? Bo chociaż jestem jak bukłak wysuszony w dymie, nie zapominam o Twoich ustawach. Ile dni Twojemu słudze zostaje, kiedy wydasz wyrok na prześladowców moich. Doły na mnie wykopali zuchwalcy, którzy nie postępują według Twego prawa. Wszystkie Twoje przykazania są prawdziwe. Gdy prześladują mnie kłamstwem, Ty mi dopomóż. Niemal już mnie dobijali na ziemi. Ja zaś nie porzuciłem Twoich postanowień. Według swej łaski zapewnij mi życie. Ja zaś chcę przestrzegać napomnień ust Twoich. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Ty, Panie, jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Usłysz, Boże, moje wołanie, zważ na moją modlitwę. Do Ciebie wołam z krańców ziemi, gdy słabnie moje serce. Na skałę mnie wprowadź zbyt dla mnie wysoką, bo Ty jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Chciałbym zawsze mieszkać w Twoim przybytku, chronić się w cieniu Twych skrzydeł. Bo Ty, Boże, wysłuchujesz mych ślubów i spełniasz życzenia tych, którzy wielbią Twoje imię. Przydawaj dni do dni króla. Niech dorówna latami wszystkim pokoleniom. Niech na wieki króluje przed Bogiem. Ześlij łaskę i wierność, aby go strzegły. Wówczas zawsze będę opiewał Twe imię i dnia każdego wypełniał me śluby. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty, Panie, jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Zachowaj, Panie, moje życie od lęku przed wrogiem. Boże, słuchaj głosu mego, gdy się żalę. Zachowaj me życie od lęku przed wrogiem. Chroń mnie przed gromadą nikczemnych i przed zgrają złoczyńców. Ostrzą oni jak miecz swe języki, a zatrute słowa kierują jak strzały, by z ukrycia ugodzić niewinnego. Strzelają z nienacka bez żadnej obawy. Umacniają się w złym zamiarze. Zamyślają potajemnie zastawić sidła, mówiąc, któż nas zobaczy, kto odkryje naszą tajemnicę. Obmyślili zasadzkę, ukrywają swe plany. Podobne do przepaści jest serce i wnętrze człowieka, lecz Bóg strzałami w nich godzi i nagle odnoszą rany. Własny język upadek im gotuje, a wszyscy, którzy to widzą, potrząsają głowami. Ludzie ogarnięci bojaźnią sławią dzieło Boga i rozważają Jego nakazy. Sprawiedliwy weseli się w Panu, do Niego się ucieka, a wszyscy prawego serca się chlubią. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zachowaj, Panie, moje życie od lęku przed wrogiem. Bądź mocny i okaż się mężem. Będziesz strzegł zarządzeń Pana, Boga Twego, aby iść za Jego wskazaniami, przestrzegać Jego praw, poleceń i nakazów, aby Ci się powiodło wszystko, co zamierzasz i wszystko, czym się zajmiesz. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twoich przykazań, bo radość mi przynoszą. Módlmy się, Boże, jaśniejący ogniu wiekuistej miłości. Spraw, abyśmy zawsze płonąc Twoją miłością kochali Ciebie nade wszystko, a bliźnich dla Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.